Kalong kabas ngusir kay hadu kata-kata, lada ja baga may ramau kaki bitar. Kani kalong ka poetry siapang ka jing bitar jong ka may ramau, kabak kedup kabari yang abat yapi, hagani kesla ka pertai. May ramau habakut ka sengusi ka dem krum, ratai da janjot laki kemat ka tablem, kapisa keling-a kayay ut yay kerpan, balai ko benriu pilih sang kelemperkan. Hu kayay ut bupen jot bupen pra, usliak lut penlengkut ulak sam ukenra, uklong yuklong senam bajeliu keramau, udidu uyapen ban man spak ban man pau. Jerum ngasngau ya kasur basawa, klek jeran pelit ding kitaba. Berup naki kemat ki umat ki sedang hap, dom teliu yongit ngan ulo dom uwantam. Kerhu labak jeran tit uperthan, mit bat sengi umap yu benriu ulempan. Ukendra ye ki yeng da upria upenhap, balai ko benriu memtip sang memtip pam. Ramau ka berten lum ki wa ki kaang shla, bu benriu yaka ulek sang lek kensya. Kendau ka terkong ki mau siang kumpan pedang, kerhu ka ramau daka ut ka yam ktang. Pertai kan kenyu bat eryong kan wansar, kidai dak kisien baram au ka bitar. Bainong bakan ayu benriu kuarha, kan lenshop kan ronglot ya pertai lalot spak. Kan ye kalong ka jing bitar jong ka may ramau, lada mangabat mapi, ngimnang banyokor, bat benri penek pensan yaka. Dan bun kiba keli nginle kumno kelem dapom yaki dieng, namar kadan kam ban snayeng, kadan kam ban thang kum ta ter. Hoai kata ka jingkeli kalong ka basyangnya. Hendrai ngan jubab ya kata ka jingkeli da kene ka rukam. Pila ban pom bat pengat yaki dieng kat kum ka jingdan kam jonga jong pi. Hendrai nyimla ban thang ban kuput yaki klau, da ka batang dusman yaki. Bat haba pom pat yaki dieng, ngidan kam ladangi pom ka wei ketenrai. Nidan kam bantung sa artli kitenrai, kenang bakan mi bujli, ha katu ketenrai kabangang lapom kawai, bat dakine ki artli pat kiladep mi, kan baru ladangila bantung lai sautli, habangi pom ye giding. Kata kedeka rukam, ban penek pensa, ya kamaryang, kabakedup bari yangi.